Thailand is not the first country to legalize the cultivation and sale of cannabis and hemp for recreational use, but it requires well-planned approach and preparation to ensure people's safety. To commercialize the crops, the seller needs to have the proper training and know-how to deliver the consumer the real benefit and to minimize harm. Unarin, the owner of biggest greenhouse hemp farm in Southeast Asia, said that she spent 3 years on research and finally got her license to grow a year ago. She is now in the middle of her first harvest. เราต้องแยกก่อนระหว่างกัญชงกับกัญชาเราต้องแยกกันระหว่าง CBD กับ THC วันนี้เรามองว่า2 อย่างเหมารวมคือที่ใช้แล้วมีปัญหาในเรื่องของจิตกระทบกระเทือนกับสมองหรือว่าการควบคุมตัวเองคือ THC ต้องมีการควบคุมเข้มข้น Unarin said she uses an imported strain as it contains a higher level of cannabidiol or CBD and much less tetrahydrocannabinol or THC than Thai strains. The local hemp strain has been used for making fabrics for decades, while local cannabis, which is widely known as Thai stick, contains too high a level of THC. Thailand Food and Drug Administration allow cannabis with a THC content not exceeding 0.2% by weight, a level which Unarin said in no way makes people high. She believes that legalizing the crops is the right thing for Thailand. However, the public, especially people who put cannabis in food, drink, or beauty products they sell, need to be more aware of its contents. ก็ถ้าถามว่าพร้อมไม่พร้อมตอนนี้ก็ประกาศไปแล้ววันนี้ก็เลยจะต้องควรจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้มากๆว่าอะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้อะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้วันนี้สังคมต้องรู้ข้อแตกต่างระหว่าง THC แล้วก็ CBD ที่มันมีอยู่ในกัญชงและกัญชาเมื่อวันนี้มันออกมาเป็นแบบนี้แล้วสังคมต้องให้ความรู้ไม่ใช่แค่ห้ามเพราะถ้าห้ามมันก็จะผลักคนจากที่สว่างเข้าสู่ที่มืดอีกรอบว่าสกัดUnarin explained that to add these herbs' medical benefits to the food or drink, there is no need to use the flower. CBD, the beneficial part of cannabis and hemp, can also be found in its leaves, stems, stalks, and roots. She also sees that in the future, hemp seed oil has great potential to be a very important economic product. Right now, its value remains low, which means most people overlook the seed and focus on the flower instead. The cannabis flower, which was only legalized on June 9th, usually contains a high level of THC, and Unarin suggests not just using this part unless recommended and supervised by a medical professional. Just 7 days after legalization, the Thai Public Health Ministry issued a ministerial regulation to classify cannabis flowers as a controlled herb, hoping to help ease concerns over their recreational abuse. Another thing the government needs to look at is pardoning people who have been growing cannabis for medical research before it was legalized. Unarin said it is like an amnesty, indicating what they have been doing so far was not wrong. And hopefully, those who have been doing research on cannabis and hemp use will help educate the public on how to use the crops appropriately. Another challenge Thailand might face soon is how to regulate cannabis tourism. How will the country distinguish between those who come to Thailand for medical treatment and those who come for recreational aspect? And should Thailand be clearer about zoning and control of use? ข่าวมันอาจจะบอกไปว่าประเทศไทยเสรีแต่ในความจริงเราไม่ได้เสรีแบบนั้นการที่ทำอยู่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆหรือว่ามันเป็นเวลาสั้นๆที่อาจจะยังมีการควบคุมที่ไม่ถึงแต่มาตรการจะมากขึ้นทุกวัน Tulip Nak Sumphoplao reporting for Thai PBS World.